Blijf mer de tunnekes aan de hand. Blijf vastelaovesvriend. Geer gaot noe kieke nao de wage van de buurt Wietshof-Zijl. Ein van de sjoonste stökskes. Studiereis nao Brazilië gegange en höbbe dao get ideeë opgedaon. En die ideeë höbbe veer probere óm te zètte nao typisch Zittesj erfgood. Zo höbbe veer 't Christusbeeld van Rio de Janeiro vervange door ózze eige Zefke Mot. De in vastelaoveskleure gehulde Ziepespringers speule in ózze sambaband en houwe al dansend op de trom. Veurig jaor wore veer nog op zeuk nao de nuje Greutse Pin. En waat dink geer? Zitterd, alaaf, buurt Rieksweg Zuid, alaaf, prins Nick de Tweede, alaaf. Klinkt euver 't gotisch en barok, gebeier van de Petrusklok. Wo geef 't örges zoe'n sfeer? Zèk mich, wo zuus te dat nog mieë? Wie in Zitterd in de city. Hie höbs te ummer ein hart, geveul van jóng, weit det mich get. Wie in Zitterd in de city. In de city, in de city. Es 't paradies op aerd lik, is 't dit hie. In de city, in de city. Kiek en waer 't toch gewaar, mer 't is hie.